איז אונז גיימער? בנימינ'ן האט נעכטן פארגעלערנט oh wow so what's up איז בנימינ'ן בנימין האט פארגעלערנט ביז דף פ"ט עמוד א', און היינטיגע סוגיא איז א מורא'דיגע מורא'דיגע געוואלדיגע זאך, ס'איז א bunch ברייתות איינס נאכן צווייטן, וואס גייט רעדן וועגן measurement, און basically ווי אזוי מענטשן אין די שוק קויפן און פארקויפן, די ווי די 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 הלכות פון די weights, און די מיני זאכן. די תורה איז זייער זייער מדגיש די ענין פון די weights, איפה צדק, הין צדק, אבן אבן שלימה, קיצור אז די weights דארפן זיין גאנץ, און ס'דארף זיין, יא דארפסט פארשטיין איינער האט א weight, קען האבן עפעס א קלענערע weight אביסל, און עס אראפגעטשיפט א קליינע piece און ער גייט עס נוצן פאר זיין advantage, די אלע מיני הלכות. so לאמיר גיין all the way אויבן. תנו רבנן מנין שאין מוחקין במקום שגודשין ואין גודשין במקום שמוחקין. ס'איז דא צוויי וועגן ווי אזוי מענטשן קענען פארקויפן לאמיר זאגן תבואה, right? איך קויף פון דיך א קילא תבואה. ס'איז דא צוויי וועגן ווי אזוי מ'קען אנפילן א קילא. איין וועג פון א קילא לאמיר זאגן איז די יעקישע אופן, א קילא, פונקטליך, גארנישט גייט זיך נישט ארויסשטעקן פון די top, די אנדערע איז מער רבי שייע בר' משה. דא רעד איך א קילא און ס'איז ס'איז דא א ס'איז אויף די top איז דא א פיין ס'גייט אבער ס'איז נישט בעצם ס'איז נישט person to person ס'איז cultural ס'איז דא א פלאץ ווי אין די שטאט די שטאט איז מען ברייט און ממילא ווען איך נעם פון דיך א קילא איז יעצט גראדע די פרייז נארמאל גייט זיך adjust ן אויך right so eventually גייט די פרייז ווערן adjusted אפילו to די extent אז דא ווען איך בעט א קילא מיין איך אביסל מער און וועגן דעם די די ווען איך פארקויף דא א קילא גייט עס אביסל מער ווי יענע שטאט א קילא, בעצם קען זיין ביידע האבן די זעלבע פרייז, יא? איז אויב אזוי וואס וועט זיין איינער קומט אין אזא שטאט איז במקום שגודשין טאר מען נישט מוחק זיין און vice versa ווייל איינער גייט מען דא דזשיפן אדער די מוכר אדער די לוקח און וועגן דעם טאר מען נישט מאכן אזוי. מנין שאין מוחקין במקום שגודשין ואין גודשין במקום שמוחקין, יא מוחק מיינט כאילו גלייך מאכן און גודשין מיינט א הויפן אזוי תלמוד לומר איפה שלימה זאל זיין א גאנצע איפה איז וואס איז די חסרון דא? די חסרון איז אז ערשטנס איז ממש גניבה, יא? אויב דו ביסט גודש במקום שמוחקין האט די מוכר פארלוירן, און vice versa האט די לוקח בא'גנב'עט, כלומר ס'איז ממש גניבה. אבער זאגט די גמרא אז נישט נאר אויב איז גניבה, ומנין שאם אמר, הריני מוחק במקום שגודשין ולפחות לו מן הדמים, והריני גודש במקום שמוחקין להוסיף לו על הדמים שאין שם לו. וואס אויב ער זאגט you know what, איך וויל דא געבן, איך וויל ממחק זיין, איך וויל דא מאכן פונקטליך א קילא point zero zero, איך געב גארנישט עקסטער, איי. נארמאל דא א קילא איז יענער expect אביסל מער, איך וועל אים אראפרעכענען די פרייז אפאר דאלער, so לאמיר זאגן נארמאל א קילא גייט אויף צוואנציג דאלער, איך טשארדזש דיך אכצן אבער איך געב דיך א קילא clean, איך געב דיך גארנישט מער, אדער vice versa איך וועל דיר טשארדזשן 22 און דאס זאגט די גמרא דאס האט מען אויך נישט ליב, פארוואס תלמוד לומר איפה שלימה וצדק היא לך וואס איז נישט צדק? עס איז שלימה איז עס יא, אין די פריערדיגע case איז נישט שלימה, פארוואס איז נישט שלימה? ווייל כ'האב דיך בא'גנב'עט, דו האסט געמיינט איך גיי דיך גודש זיין, כ'האב דיך מוחק געווען, און דאס איז גניבה, ס'איז נישט שלימה, אבער דא איז עס נישט צדק, פארוואס איז נישט צדק? ווייל לאמיר זאגן דא איך האב דיך טאקע געטשארדזשט אכצן דאלער, right? מיין איך האב דיך אראפגענומען די פרייז, כ'האב considered די fact אז דו expect סט א רב שייע ור' משה, און איך האב דיך געגעבן א א א א א א כ'האב דיך ממחק געווען, אבער פארוואס איז דאס נישט צדק? די סיבה פארוואס דאס איז נישט צדק איז ווייל שטייט א איד אין א זייט און ער זעט אז מ'קען ממחק זיין, ער ווייסט אז אין די שטאט איז מען גודש, שטייט אה כ'האב נישט געוואוסט מ'קען דא ממחק זיין, אויב אזוי גיי איך אויך ממחק זיין, און ער גייט נישט אראפרעכענען די פרייז און ער גייט בא'גנב'ענען מענטשן, ממילא איז צדק איז עס נישט. תנו רבנן מנין שאין מעיינין במקום שמכריעין ואין מכריעין במקום שמעיינין. נעכטן האט בנימין פארגעלערנט אז ווען מען פארקויפט איינעם דארף מען מכריע זיין די weights, דאס מיינט אז די וואגשאהל איז even, even איז נישט גענוג, אפילו ווען ס'איז even היות גארנישט נישט קיינמאל נישט פונקטליך, דארפסטו אביסל מכריע זיין לטובת די לוקח, די מוכר דארף אייביג די customer איז אייביג גערעכט און מען דארף אייביג מכריע זיין לטובת הלוקח. איז יעצט מיט דעם אלעם איז דא איז דא פלעצער ווי די ווי די מהלך again ס'איז א economic מהלך ווי די economic מהלך איז געווען אז מ'איז אייביג מכריע און ממילא דארט האט מען געמאכט גרויסע הכרעה און אזא און דאס איז איין סיסטעם און נאכדעם אן אנדערע פלאץ ווי די הכרעה איז געווען א קלענערע הכרעה איז דאס הייסט מעיינין מעיינין מיינט עין בעין ס'מיינט פונקטליך זאגט די גמרא again דו קומסט אין א שטאט when in Rome דארפסטו גיין מיט די מהלך אין די שטאט איז אויב די מהלך איז די מכריע איז דאס מכריע איז מעיין זיין ווייל דו קענסט נישט טון פארקערט. זאגט די גמרא תנו רבנן. מנין שאין במקום שמכריעין ואין מכריעין במקום שמעיינים, תלמוד לומר אבן שלימה ווייל ס'איז נישט נישט שלימה, יענער expect א גרויסע הכרעה און דו האסט מעיין געווען און ממילא דו האסט נישט adjusted די פרייז, ס'איז א עוולה. ומנין שממון הריני מעיין במקום שמכריעין ולבחוש תלמוד לומר ואין מכריעין במקום שמעיינים להוסיף ולא למשוך שם תלמוד לומר אבן שלימה בצדק. די זעלבע זאך ווי פריער אז ווען דו adjust נישט די פרייז איז גניבה ווייל יענער expect צו צאלן פאר א גרעסערע לאמיר זאגן און דו געסט אים ווייניגער, אבער אפילו ווען דו adjust די פרייז טאר מען אויכעט נישט ווייל ס'איז נישט צדק, ווייל כ'מיין איינער העט זעהן און און ער טוהן און עס וועט נישט טויגן. אמר רבי יהודה מסורא, לא יהיה לך בביתך, איינער וועט נישט האבן ביי זיך, יעצט וואס איז די פסוק, קוק אריין אין פסוק, די פסוק זאגט אזוי, לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה גדולה וקטנה, אז דו טארסט נישט האבן אינדערהיים צוויי איפות, א גדולה מיט א קטנה, צוויי meaning, דו האסט אינדערהיים צוויי צוויי פונט, צוויי שטיינער לאמיר זאגן וואס וועגן א פונט. צוויי שטיינער וואס וועגן א פונט, דאס טאר מען נישט האבן, פארוואס? פארוואס וואלסטו יא געוואלט האבן? ווייל דו האסט א גרויסע פונט און א קליינע פונט, א pure פונט האסטו נישט, right? So דו האסט א גרויסע פונט, דו האסט לאמיר זאגן א פונט point two, יעצט אלע פון זיי זענען נאך בכדי שהדעת תועה, וואס מענטשן זעען אויס ווי א פונט, right? So איינס איז one point two און איינס איז zero point eight, פארוואס? ווייל ווען דו גייסט קויפן גייסטו נוצן די one point two, ווען דו גייסט פארקויפן גייסטו נוצן די zero point eight, יא דאס איז די געדאנק וואס דו ווילסט דא טון, זאגט די תורה א איסור, לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה גדולה וקטנה, טאר נישט האבן א גדולה וקטנה, נאר וואס? נאר צדק, זאלסט האבן א ריינע measurement. זאגט דער פסוק, דרש'נט רבי יהודה מסורא א געוואלדיגע דרש, זאגט ער אזוי, לא יהיה לך בביתך, עס איז שטום ביי דיך אינדערהיים געלט, עס איז שטום, עס וועט זיין, עס וועט זיין הונגער אינדערהיים, עס וועט נישט, עס איז קיין געלט, מה טעם, פארוואס עס איז נישט דא קיין געלט אינדערהיים, משום איפה ואיפה, ווייל דו האסט איפה ואיפה, ווייל דו האסט צוויי שטיינער, האסט נישט קיין גוטע measurements, עסטו זיין ארעם, לא יהיה לך בכיסך, עס איז שטום אין דיין טאש געלט, מה טעם, משום אבן ואבן. ווייל דו האסט האבן א אבן ואבן, האסט האבן צוויי מיני שטיינער אין די טאש, וועגן דעם האסטו נישט האבן קיין געלט. אבל אבן שלימה בצדק, אויב דו האסט האבן א אבן שלימה בצדק, דאן יהיה לך, האסטו האבן געלט, איפה שלימה בצדק, האסטו האבן א אבן שלימה בצדק, יהיה לך, האסטו האבן. What a beautiful דרש, יא? כאפסט וואס ער געטון צו די פסוק? די פסוק זאגט לא יהיה לך איפה ואיפה, זאלסט נישט האבן קיין איפה ואיפה, וואס זאלסטו יא האבן א אבן שלימה? זאגט ער ניין, לא יהיה לך, עס נישט האבן קיין געלט וועגן איפה ואיפה. און אויב דו וועסט האבן אבן שלימה דעמאלטס יהיה לך וועסטו האבן בשפע רב, אמן. תנו רבנן לא יהיה לך מלמד, לא יהיה לך מלמד, וואס זאגן מיר איז נישט גוט דא? לייסע. דארף מען זאגן יהיה לך. אה, יהיה לך. מען רעדט, אה, גערעכט, יא. ער רעדט פון די יהיה לך, פון די איפה ואיפה, פון אבן שלימה בצדק יהיה לך. אז דו וועסט האבן, ווי אזוי ווייסט מען אז די עולם האט א אבן שלימה בצדק? מלמד שמעמידין הגרדום למידות, מען שטעלט אוועק police. למידות ואין מעמידין הגרדום לישרים, איך געדענק אין טעג פון ISIS, ימח שמם וזכרם, זיי מיט אלע שונאי ישראל, איז זיי האבן ארויסגעגעבן א ווידעא דעמאלטס, א פראפאגאנדע ווידעא, ווי מען זעט, whatever, א גאנצע שעה צייט איז געווען, א לאנגע ווידעא, איינע פון די זאכן וואס איז געווען גראדע גאנץ impressive, איז געווען אז זיי האבן געהאט police וואס זענען אדורך געגאנגען טשעקן יעדע גראסערי יעדן טאג, אלע די weights, זיכער מאכן, זיי האבן עס געטעסט, whatever, א גאנצע זאך. Legally דארף מען עס דא טון אויך, כ'מיין יעדע גראסערי און דאס זענען subject דאס. וואס? יא אזא אזא sticker, בקיצור סתם זיי האבן געהאט police אין די שוק, סתם ס'געווען שיין, אבער גוט ס'איז גארנישט ס'איז נישט קיין גרויסע צדיקים, אבער סתם הנוגע לענינינו, דעמאלטס איז די היינטיגע stickers זענען בעצם א המשך פון דעם סיסטעם, אבער דאס דארף זיין מצד בית דין. על כל פנים, תנו רבנן יהיה לך מלמד שמעמידין הגרדום למידות, ואין מעמידין הגרדום לישרים. So מ'שטעלט אוועק police וואס זאלן מאניטערן יעדעם איינעמ'ס מידות, זיכער מאכן, ווייל זיי גייען ארום, זיי האבן א certified מידה לאמיר זאגן, און זיי קומען אריין א store, געב מיך דיין אלע דיינע measurements, און זיי און זיי געבן א הכשר פאר די store, דאס דארף מען טון. אבער אין מעמידין הגרדום לישרים, פאר די שער, פאר price gouging, דאס נישט. דו ווילסט טשארדזשן 700 דאלער א whatever it is, charge וואס דו ווילסט, knock yourself out, פארוואס? ווייל אונז טראסטן די עקאנעמי אז די עקאנעמי גייט adjustן אליין, so אונז דארף מיט דאס נישט זיין א משגיח וואס עומד על גביו, דו טשארדזשסט אזויפיל פאר פיש, אה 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 זאגט אה זייער גוט, זאגט גערשי, זאגט גערשי, לכאורה וואס וואס גייט געשען, אז בעצם אוודאי גערשי איז מסכים מיט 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 קעפיטאליזם און בכלל מיט עקאנעמי אז ס'גייט זיך אליין adjustן, נו וואס זאל מען טון, איינער גייט אפקויפן אלע supply און נאכדעם וועט ער אויסנוצן די consumer. איז זאגט די גמרא לאמיר זען וואס גייט דא געשען, דבי נשיאה אוקימוה הגרדום מבין למידות ובין לישרים, די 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 בי נשיאה די local אידישע government האט דארט, ס'איז נישט עכט government אבער whatever זיי זענען געווען די אויפזעערס, זיי האבן אוועקגעשטעלט יא police וואס זאלן וואס זאלן טשעקן די prices, איז אבער שמואל, שמואל איז געווען upset, האט שמואל אמר ליה שמואל לכהנא, האט שמואל געזאגט צו זיין חבר כהנא. פיק תני ליה, לערן זיי די ברייתא וואס אונז ווייסן מיר, מעמידין הגרמון בין מעמידין הגרמון לשערים, נפק איז ער ארויסגעגאנגען דרש להו, מעמידין הגרמון בין למצוות ובין לשערים, איז ער ארויסגעגאנגען, כהנא איז ארויסגעגאנגען אויסלערנען פאר די עולם פארקערט ווי שמואל האט אים געזאגט צו לערנען, אמר ליה מה שמך, ווי הייסטו? יעצט שמואל ווייסט ווי אזוי הייסט, זיי זענען חברים שוין טויזענט יאר, אמר ליה מה שמך, זאגט ער כהנא, נו, תיפוק ליה קרנא בעיניה, זאל ארויסגיין א קרן א הארן פון זיינע אויג, נפק ליה קרנא בעיניה, איז אים ארויס עפעס א growth, רחמנא לצלן זאל ארויס פאר קרנא א growth ווייל שמואל האט אים געשאלטן, פארוואס? ווייל שמואל האט אים געזאגט גיי זאג זיי און ער האט געזאגט פארקערט, אבער ואיהו כמאן סבר, וואס האט קרנא געהאלטן, כי הא דאמר רמי בר חמא אמר רבי יצחק מעמידין הגרמון בין לשערים מפני רמאין, ווייל סוף כל סוף אוודאי בעצם איז דארף מען נישט, אין א נארמאלע case אפילו איינער בעט מער ווי די פרייז, שמעני ושמעני, די consumer ווייסט אייביג ווי מען קען באקומען ביליגער, אבער עס איז דא אמאל איינער וואס נוצט עס אויס מפני רמאין, אמאל איז טאקע דא desperate times call for desperate measures, און וועגן דעם דארף מען באמת מעמידן יא פאר פאר לשערים אויך. תנו רבנן, היו מבקשין ממנו ליטרא, אויב איינער וויל א ליטרא, איינער קומט אריין ער וויל א ליטרא פלייש, נו, שוקל לו ליטרא, חצי ליטרא, שוקל חצי ליטרא, רביע ליטרא, שוקל רביע ליטרא, זאג מיר מאי קא משמע לן, קענסט מיך זאגן וויפיל איך דארף געבן פאר מיין customer, איך ווייס, איך קען איך קען דיך עס אויך, זאג מיר ניין, דמסקינן מיסקלא עד הכא, עד כאן. meaning, ביז דא מאכט מען measurements, מען מאכט נישט קיין measurements ווייניגער ווי א רבע ליטרא, פארוואס? ווייל דאס פארשטייט די קלענערע די measurements זענען, די קלענער די discrepancies זענען, און ממילא א discrepancy פון א גרויסע פונט איז איז גרינגער עומד צו זיין, אבער two eighths פון א דאס דאס ווערט שוין זייער שווער, ממילא מאכט מען נישט, וואס טוט מען אין אזא case? דאס איז די נעקסטע ברייתא, תנו רבנן היו מבקשין ממנו שלושה רבעי ליטרא, האסט מיר יעצט געזאגט אז איך מעג נאר מאכן measurements פון א גאנצע, א האלבע און א פערטל, איז אויב אזוי וואס אויב איינער וויל דריי פערטל? לא יאמר לו שקול לי שלושה רבעי ליטרא, איז אט דא, גראדע דא, באלד האט מען איז איז זאגט ער אזוי, איז די אמת איז דריי פערטל קען זיין מען קען מאכן, אבער דא, אבער מען מאכט נישט, למעשה מען מאכט נישט, איך זע אין דא אז מען מאכט נישט, איז ווי אזוי, איז וואס איז די זאך, איז דא צוויי וועגן ווי אזוי איך קען דיך שוקל זיין דריי פערטל, אדער, ס'דא בעצם דריי וועגן אפילו, ס'דא א האלב, so, ס'דא, די גמרא ברענגט בכלל נישט, מען דארף וויסן פארוואס. ס'איז די גמרא געזאגט, פון די גמרא זעט אויס דא צוויי מהלכים. נישט, meaning די מהלך ווי דו טראכסט, זאגט די, זאגט נישט די גמרא. די גמרא זאגט עפעס אנדערש. ער וויל, די לוקח וויל ער זאל אים שוקל זיין דריי מאל מיט א, מיט א רבע, ווייל אונז האבן דאך געזען די הלכה אין די משנה איז אז יעדע מאל מ'איז שוקל דארף מען געבן א הכרעה, ער וויל דריי הכרעות. גמרא נישט דא אזא זאך. ווי איז מען יא שוקל? מ'נעמט א גאנצע ליטער אויף איין זייט, מ'נעמט, מ'לייגט ארויף די פערטל ליטערע אויף א אנדערע, און נאכדעם שניידסט די פלייש ביז ס'קומט אן די זעלבע וועי. אינטערעסאנט. פיין, איז לאמיר זען. זאגט די גמרא תנו רבנן, היו מבקשין ממנו שלושה רבעי ליטרא, לא יאמר לו שקול שלושה רבעי ליטרא אחת אחת, אלא שוקל ליטרא ומניח רביע ליטרא עם הבשר, און די הכרעה. פארוואס זאגט נישט די גמרא מ'נעמט א האלבע מיט א דאס? ניין, איך ווייס נישט. איך ווייס נישט. לאמיר זען. לאמיר זען די רשב"ם. דאן איז דאך נאר צוויי הכרעות. פארוואס? איך קען נישט לייגן צוויי weights צוזאמען? I guess נישט. יעדע weight האט זיין אייגענע הכרעה. right, יעדע מאל, יעדע שטיין דארפסטו מכריע זיין פאר זיך, דאס איז די ווארט. פיין, תנו רבנן. נפש, יעצט דאס בעצם דארף מען, עס איז, דא גייען מיר רעדן פון א, איין מינוט, נאך נאך איין ברייתא אינצווישן, תנו רבנן, היו מבקשין ממנו עשר ליטרין, די זעלבע זאך, לא יאמר לו שקול לי אחת אחת והכריע, אלא שוקל לכולן בבת אחת ונותן הכרעה לכולן. זעסטו דא נישט אזוי. right? דא זעסטו נישט אזוי, דא זעסטו אז איך דארף נישט קיין עקסטערע הכרעה פאר יעדע weight, איך דארף פאר יעדע מאל איך weigh עפעס, אבער נישט פאר יעדע weight פאר זיך, ווייל ס'איז נישט דא מער ווי א ליטערע weight, so מען גייט לייגן צען ליטערע weights אויף איין זייט, דא זעסטו יא אז. רשב"ם זאגט אז ס'איז נאר במקום במקום שאין מכריעין, דעמאלטס לייגט מען א גאנצע מיט א פערטל ליטער, במקום שאין מכריעין קען מען לייגן דריי. ניין, במקום שאין מכריעין דארף מען גארנישט, במקום שאין מכריעין, די גאנצע פראבלעם דא איז. במקום שמכריעין נותן ג' רבעים באחת יא, נאכאמאל, במקום. שמכריעין, נותן ג' רבעים באחת. ווי זאגט ווי זאגט דאס? ביים ערב שוקל זיין ליטער. דארטן קען מען יא לייגן דריי פערטלעך, ווייל ס'איז anyways נישטא קיין הכרעה. במקום שאין מכריעין עסקינן. דאי מכריעין נמצא נותן. יא, okay, איך האב זיך זייער געמוטשעט אויף דער, ניין, קיצור, איך האב זיך געמוטשעט אויף דער רשב"ם, ווייל proportion, דער רשב"ם האט דא א געוויסע טענה וואס מ'דארף פארשטיין, אז proportionately גייסטו, proportionately גייסטו אייביג דארפן מכריע זיין, גייט נישט אויסקומען א הפסד. קיצור, צריך עיון. די יעצט גייען מיר רעדן וועגן א scale. א scale ארבעט, וויאזוי ארבעט א scale פון די pictures? ראש השנה, די עבירות מיט די מצוות גייען ארויף א scale. יעצט, וואס איז די scale? וויאזוי זעט עס אויס? so די scale איז דא, די scale קען הענגען פון די דאך, אדער ס'קען זיצן אויף די ערד. יא? יעצט, לאמיר זאגן ס'הענגט אין די דאך, איז האסט אזוי, האסט א שטריק וואס connect עס צו די דאך. נישט א שטריק, האסט א שטעקן, יא, האסט איין שטעקן וואס איז connected דא, האסט נאכדעם האסט איין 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 vertical און איין horizontal, right? יעצט אינצווישן איז דא עפעס א געוויסע mechanism וואס ער איז דער וואס גייט פילן וויפיל ס'וועגט, so דער mechanism ער איז connected צו שטריק וואס און ער איז connected, ניין ער איז connected צו, ער איז אזא lever אזא, ער איז אויף די horizontal, ער איז אויף די אויף די אויף די vertical מיין איך צו זאגן, פון דארט קומט ארויס שטריק, די שטריק איז דא bolts, יא, ס'איז דא די bolts connected צו שטריק, connected צו א שטעקן, און די שטעקן האט עפעס א זאך וואס connect ביידע זייטן, און ער איז connected צו אזא שטעקן, okay? איז דאס איז א מאזניים, און אויף דעם וועגט מען אלע מיני גוטע זאכן, זאגט די גמרא תנו רבנן נפש מאזניים, דאס איז די מיטעלסטע point, דאס איז די mechanism אינמיטן תלויה באויר ג' טפחים וגבוה מן הארץ שלושה טפחים, עס דארף זיין מיד, עס דארף זיין דריי טפחים העכער פון די קרקע און דריי טפחים אונטער די ceiling, פארוואס? ווייל איך וויל זאל מכריע זיין, זאל עס קענען גיין freely ווי ווייט עס וועגט, right? איך וויל עס גיין אזוי, זאל קענען גיין all the way. יעצט, וקנה ומתנה שלה, שנים עשר טפחים, די שטעקן צוזאמען מיט די שטריק זאלן אלע זיין צוזאמען דרייצן, 12 טפחים, דאס איז א standard scale, ושל צמרים ושל זגגין וואס זיי זענען קלענערע weights, תלויה באויר שני טפחים וגבוה מן שני טפחים, וקנה ומתנה שלה ט' טפחים, של חנוני ושל בעל הבית וואס זיי זענען נאך קלענערע measurements, איז ביי איז זיי זענען תלויה באויר טפח וגבוה מן הארץ טפח וקנה ומתנה שלה שש טפחים, של טירטוני דאס איז פאר jewelers, תלויה באויר שלש אצבעות וגבוה מן הארץ שלש אצבעות, וקנה ומתנה שלה איני יודע. so בקיצור, basically איך בין איני יודע די גאנצע ברייתא, אבער על כל פנים די נקודה פון די ברייתא איז אז מענטשן וואס weigh ען heavy ע זאכן און אין מער quantity דארפן האבן זייער scales דארפן זיין גרעסער ברייטער ווייל די גרעסער א זאך איז די מער פלאץ ער האט I guess צו קענען זיך רוקן ארויף און אראפ, אבער לאמיר זאגן jewelers האבן זייער קליינע scales וואס זיי דארפן אפאר אצבעות דאס איז די גאנצע מעשה, און יא היינט זאל מען נוצן digital scales וואס זענען certified און מ'וועט נישט האבן קיין problems. איז אזוי, ואלא הך קמייתא די ערשטע וואס די ברייתא האט געזאגט, הך קמייתא דמאי, וואס די ברייתא האט נישט געזאגט ווער נוצט יענע, די אנדערע האט מען געזאגט צמר און גלאז אדער דאס, אמר רב פפא דגורדמי, אז מען רעדט פון מענטשן, מען רעדט פון heavy metal smiths, מענטשן וואס deal ן מיט heavy סחורה, זיי דארפן זיך זיין דריי טפחים, ווייל זיי דארפן זיך קענען זיך רוקן, זייערע זאכן רוקן זיך, ווייל מען לייגט ארויף אויף איין זייט, רוקט זיך, בקיצור, eventually אוודאי גייט אלעס זיין עטוואס straight, אבער אבער דאס דארף קענען זיין א גרעסערע scale. אמר ר' מני בר פטיש כדרך שאמרו לענין איסורן, כך אמרו לענין טומאתן, אז מען רעדט פון מקבל זיין טומאה, אונז ווייסן מיר אז עפעס איז נישט קיין כלי נישט מקבל טומאה, איז היות אונז האבן יעצט געזאגט אז א scale דארף האבן געוויסע measurements, א scale וואס איז נישט אין חזל'ס measurement האט נישט קיין דין פון א כלי בכלל און ס'איז נישט מקבל טומאה. פארוואס האט נישט קיין דין פון א כלי ווייל מ'טאר עס נישט נוצן? און אפילו אסאך מאל עפעס וואס איז אסור סוף כל סוף האט נאך א טויג האט נאך א value אין הלכה אפילו עס איז אסור, אבער אפילו אויך עפעס וואס טאר נישט exist ן, עס האט נישט קיין שום נוצן פאר א איד אזא זאך, היות עס האט נישט קיין נוצן האט נישט קיין שם כלי, האט נישט קיין שם כלי נישט מקבל טומאה. כדרך שאמרו לענין איסורן כך אמרו לענין טומאתן, מאי קא משמע לן זאגט גמרא סוף פון משנה, תנינא, חוט מאזניים של חנווני, די חוט מאזניים פון א חנווני וואס איז מקבל טומאה ושל בעלי בתים טפח, און דאס איז וואס מען האט געזען פריער קנה ומתנה של, זאגט די גמרא קנה ומתנה איצטריכא לה דלא תנן, אז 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 ס'שטייט דאך א משנה אז די שיעור פון א בעל הבית, די שטריק מיט די מיט דאס וואס איז מקבל טומאה איז א טפח, און אונז האבן דאך שוין געזען אין די ברייתא אז די שיעור פון א בעל הבית איז א טפח, איז קענסטו מאכן די חשבון אליין, פארוואס שטייט אין די משנה אין כלים אז אז די שטריק איז א אז די אז די שטריק פון א בעל הבית איז scale איז א טפח, מאי קא משמע לן, ווי ווייסטו? ווייל ס'איז דא א ברייתא אין בבא בתרא וואס זאגט אז די שיעור וואס מ'דארף מאכן איז א טפח איז one plus one equals two, איז אויב אזוי פארוואס דארפסטו מאכן א rule כדרך שאמרו ב אמרו בטומאה וטהרה, די זעלבע זאך. זאג מיר ניין, ווייל די ברייתא, די משנה אין כלים רעדט נישט אויס די גאנצע shopping list, אז וויפיל די שטריק איז, וויפיל די שטעקן איז, וויפיל די דאס איז, דא איז דא די גאנצע shopping list, זאג איך okay יעצט נעם דאס און apply עס צו די rule וואס די משנה אין כלים איז מגלה אז די צוויי זאכן גייען צוזאמען, און ווייל א כלי וואס ארבעט נישט על פי הלכה איז אסור, און מיר זעהן באלד ס'איז אסור צו האבן אינדערהיים, מען טאר עס נישט נוצן, מען טאר עס טאר נישט exist ן, אויב אזוי איז נישט קיין כלי, איז נישט מקבל טומאה. די גמרא בעצם לערנט נאך אויס די width פון די פון די מאזניים דורך דורך זאגן אז די הייך איז אזוי, אז ס'טאר נישט אנקומען ווייניגער פון דריי טפחים פון דעם קרקע, דאס מיינט אז די די לענג פון דעם. ער רעדט עס אויס אינגאנצן, ער זאגט אזוי, די ברייט דארף זיין פיר טפחים, די שטריק לאמיר זאגן דארף זיין פיר טפחים, די הייך דארף זיין דריי טפחים פון דא און דריי טפחים פון דא. דאס זענען די measurements וואס אונז האבן געזען, און דאס איז פאר metal smiths, פאר זגגין איז עס צוויי טפחים און ט' טפחים און יא בקיצור די די ווילסט ב. טאמער די קנה און מתנה איז איז אנדערע measurements וועט נישט זיין גוט. איז 12 טפחים. דאס שטייט ביי ביי יא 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 נו. די שאלה איז גראדע 12 טפחים איז 12 טפחים אלעס צוזאמען, ס'איז מחלוקת די רשב"ם און אנדערע ראשונים צו די 12 טפחים מיינט איז עס ברייט 12 טפחים של זה אדער איז עס פיר און די שטריק איז פיר און אלע meaning די שטריק איז פיר די שטריק איז פיר און דאס איז פיר אלעס צוזאמען איז 12 טפחים, עיין רשב"ם און אנדערע טאמער ראשונים. ס'איז פיר און פיר און פיר קומט עס יא אן די קרקע. ניין ס'גייט נישט אנקומען די קרקע. וויפיל גייט עס אראפגיין? ס'איז ס'איז פיר. לייגסט דיך אראפ עפעס אויף די אנדערע זייט אויך. right. איך בין נישט נארמאל חושד. ס'איז נישט. קוק דא. so וואס באדערט זיי ס'קומט אן די קרקע? און מ'לייגט anyways עפעס פון די אנדערע זייט. איינער שטייט דא אזוי. דער רשב"ם זאגט, ד' טפחים הקנה, ארבעה טפחים כל אחד מן החבלים. וגבוה מן הארץ שלושה טפחים שלא יגע בקרקע בשעת ההכרעה. פיין, לאמיר גיין ווייטער. זאגט די גמרא תנו רבנן, אין עושין משקלות לא של בץ ולא של עבר ולא של גיסטרון ולא של שמן ומתכת. מען טאר נישט מאכן די משקלות פון any type פון זאך וואס גייט ווערן וואס גייט ווערן צוגיין דורכאויס די צייט. דאס איז של דאס איז lead אדער אדער פארשידענע scrap metals די מיני זאכן. ולא של שמן ומתכת אבל עושין של צינמא ושל זכוכית. דאס זענען די צוויי. וואס? עץ צעגייט? בץ, בץ איז נישט עץ, בץ איז בץ. איז בץ איז מיין איך lead. ניין, אייווער איז בץ. ניין, איך מיין בץ. בדיל, בדיל, וואס איז בדיל? וואס איז אייווער? עבר? אייווער איז בליי, בליי איז lead. יא. בליי איז עין הרע. הא? ניין. עבר איז lead, עבר איז lead, יא. וואס איז בץ? אנדערע מינע זאך. יא, ווייטער. תנו רבנן, איינער איז ווי ווי איינער איז משקולת לא של בץ ולא של עבר ולא של גיסטרא ולא של שמן ומתכת, אלא עושין של צינמא, דאס איז ראק, ממש pure שטיין, ושל זכוכית, ווייל די זאכן צוגיין קיינמאל נישט. תנו רבנן אינו עושין מחק של דלעת. מען טאר נישט מאכן די מרחק, די זאך וואס ווען דו קויפסט פון מיך א measurement, עס פילט מען נישט אן, נאכדעם בלייבט און נאכדעם גייט מען אויף די top און ס'איז דא א כלי וואס דאס דאס ווישט אפ דאס בלייבט אויף די top, די מרחק אבער וויל איך נישט זאל זיי אריינגיין צופיל אין די עצם כלי ווייל דעמאלטס גייט זיין גניבה, so וועגן דעם טאר מען נישט מאכן של דלעת מפני שהוא קל, ווייל ס'איז זייער ס'קען זיך בייגן גרינג און דאס וועט אריינגיין, ולא של מתכת מפני שהוא מכביד. פארקערט, דלעת גייט נישט גענוג ממחק זיין, מתכת איז heavy גייט צופיל ממחק זיין, אבל לא של זית של אגוז של שקמה ושל שקרויה, וואס די העלצער זענען פונקט גוט, ס'איז נישט צו heavy ממילא ס'גייט בלייבן בעצם אויף די top, ס'נישט אריינגיין צופיל, ס'וועט זיין סיי גוט פאר די מוכר סיי גוט פאר די לוקח, ס'וועט זיין פערפעקט. תנו רבנן אין עושין את המחק צידו אחד עב וצידו אחד קצר, מ'זאל נישט מאכן איין זייט לאנג און איין זייט קורץ, פארוואס? וועגן דעמאלטס קען ער עס איבערדרייען, ווייל די קורצע זייט וועט ער לייגן ווען ער פארקויפט, ווייל דאס וועט אריינגיין אין די כלי און דאס וועט ארויס shave ן פון אינווענדיג, און ווען ער ווען ער קויפט וועט ער נוצן די ברייטע זייט וואס דאס וועט נישט נעמען אזוי פונקטליך, ולא ימחק בבת אחת זאל נישט גיין שנעל, ווייל דעמאלטס וועט ער נישט נעמען אזוי פיל, שהמוחק בבת אחת איז רע למוכר, ווייל דעמאלטס וועט ער נישט מרחיק זיין גענוג, ויפה ללוקח, ווייל די לוקח למעשה אויב ס'איז נישט גענוג גייט ער בלייבן מיט מער, ולא ימחק מעט מעט, וועגן דעמאלטס גייסט צו שטאט, עסטו נעמען צופיל, שרע ללוקח ויפה למוכר, ממילא ווי איז יא? גיי consistently אבער נישט צו שנעל נישט צו שטארק. און again זאל נישט זיין א כלי וואס האט וואס איז וואס איז נישט די זעלבע לענג די גאנצע זאך וועגן דעמאלטס קענסטו נישט flip ן to your advantage דאס טאר מען נישט טון. על כן וועגן די אלע הלכות אמר רבי יוחנן בן זכאי אוי לי אם אומר אוי לי אם לא אומר. ער האט געזאגט אם אומר השם יאמר די רמב"ם לא אומר השם יאמר די רמב"ם האט אים געגעבן מעשה ידיים. רבי יוחנן בן זכאי זאגט אונז זעמיר צרות. פארוואס זעמיר אונז אויף צרות? ווייל אונז זאגן מיר דא כל מיני הלכות וויאזוי מ'זאל נישט פאפן מענטשן. און למעשה מ'זאגט נישט נעמען די אייער פון די truck אויף די רעכטע זייט און דאס, וואס זאגסט פאר יעדעם איינעם וואס צו טון. דאס איז א גרויסע פראבלעם. זאגט רבי יוחנן בן זכאי וואס זאל איך טון? אויב איך וועל נישט זאגן וואס וועט זיין? וועלן די רמאים זאגן אז די רבנים האבן נישט קיין אהנונג וויאזוי מ'גנב'עט. היינט איז מען שוין נישט חושש, היינט ווייסט יעדער איינער די רמאות איז צו גנב'ען. אבער אבער אבער. למעשה they have to know אז אונז קען מיר זייער ביזנעס, און ממילא רבי יוחנן בן זכאי זאגט אונז זעמיר אויף צרות, וואס זאל מען טון? איז זאגט רבי יוחנן בן זכאי אז איך ווייס נישט, איבעיא להו נו, אמרה או לא אמרה, וואס איז געווען? אמר ר' שמואל בר רבי יצחק אמרה האט געזאגט מאי קרא אמרה כי ישרים דרכי השם צדיקים ילכו בם פושעים יכשלו בם, אז אז ער האט געזאגט אז ישרים דרכי השם, מען לערנט תורה דארף מען לערנען תורה, מען דארף זאגן ודאי וועט זיי טון, צדיקים ילכו בם פושעים יכשלו בם, די פושעים וועלן דארפן גיין, יא די מעשה מיט צאנזער רב מיט די תשובה מיט די נודע ביהודה. נישט ווערט. תנו רבנן לא תעשו עול במשפט במידה במשקל במסירה. מ'זאל נישט מאכן קיין עוולה במשפט, במידה מיט measurements, במשקל איז מיט weights, און במסירה איז איז liquid measurements. במידה איז מדידת קרקע שלא ימדוד לאחד ימות החמה ואחד ימות הגשמים. זאלסט נישט נוצן די זעלבע rope, וויאזוי measure ט מען א קרקע פון א acre? ס'איז דא א rope וואס איז גרויס א acre, און מ'נוצט יענץ צו measure ן קרקע, דאס הייסט א מידה. און די עוולה איז אויב איך נוץ די זעלבע rope אין די ווינטער און די זומער, איז א גרויסע עוולה, פארוואס? meaning ס'נישט קיין עוולה ווייל יעדער איינער וועט וויסן, אבער איך קען נישט נוצן די זעלבע קרקע די זעלבע מענטש איז ימות החמה ימות הגשמים, פארוואס? ווייל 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 די די קעלט און די heat ס'מאכט זיך expand ן און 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 דאס איז דאס וועט אויסקומען א עוולה ממילא איז טאר מען נישט שלא ימלא במשקל שלא יטמין משקלות במלח במסירה במלח אז זאלסט נישט באהאלטן מ'דארף דיך store ן. די זאלסט נישט store ן דיין דיין weights די שטיינער אין זאלץ ווייל דאס גייט אויפעסן און ס'וועט נישט זיין עס וועט נישט זיין פונקטליך במסירה שלא ירתיח איז ווען דו גיסט אין א מסירה זאלסטו נישט גיסן שנעל וועגן דעמאלטס גייט עס foam ען און דעמאלטס גייט יענער נישט באקומען די גאנצע געלט וואס ער האט געבעטן וקל וחומר מה מסירה ווי גרויס איז א מסירה אחד משלושים ושישה בלוג ס'איז דאך גארנישט א פיצי און נאך אלץ הקפידו עליו תורה קל וחומר להין וחצי הין ושליש הין ורביעית הין ולוג חצי לוג ורביעית וחצי תומן ואיכלה, די גרעסערע measurements קל וחומר, מה דאך א ברוינפן גלעזל דארף מען מקפיד זיין, און כ די תורה איז מקפיד, קוק ווי ווייט די תורה איז מקפיד אויף א מענטש זאל זיין ערליך, און און אויף קליינע פיצי פיצי measurements דארף מען זיין ערליך, קל וחומר גרעסערע weights, יא, און דא בעצם גייט אריין אין א סוגיא וואס באלאנגט פאר. קען זיך דא אפשטעלן. על כל פנים איז דאס איז מ'דארף זעהן וויפיל מ'איז מקפיד אז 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 מ'טוט ביזנעס אז יעדע זאך אין א מענטש איז א בעצם איז אזוי גראדע מ'דארף מ'דארף פארשטיין א אינטערעסאנטע נקודה. מ'זעהט דא די תורה איז מקפיד אויף פיצי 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 זאכן. יעצט אונז ווייסט מיר אין גניבה סתם אזוי אז גניבה איז נאר דא פון א פון א שווה פרוטה. אבער דא זעהט מען די תורה איז מקפיד פאר ווייניגער. וואס איז די ווארט? די ווארט איז ווייל. ס'איז דא אמאל וואס דו טוסט א transaction, אוודאי מען טאר קיינמאל נישט גנב'נען ווייניגער ווי שווה פרוטה, אבער דיינע משקולות איז דיין institutional ביזנעס, יא meaning, ס'איז דיין גאנצע ביזנעס לויפט אויף דיינע משקולות, די גאנצע ביזנעס לויפט אויף די measurements, אויב דו גייסט הין צדק, די סיבה וואס די תורה זאגט ציבור אזויפיל מאל לא יהיה לך בביתך, איז ווייל איינער וואס האט נישט קיין, האט אבן ואבן גדולה קטנה, זיין גאנצע ביזנעס איז קרומע ביזנעס, איז א שטיק קרומקייט, איז א שטיק שקר און א שטיק עוולה. און וועגן דעם די תורה מורא'דיג מחמיר, מ'וועט זען מארגן נאך מער וועגן דעם, אבער דא זעהן מיר די תורה איז מקפיד ממש אויף דקי דקי דקות, ווייל די סיבה איז אז פארקערט, הין צדק איפה צדק, און by the way אונז האבן געזען אין די גמרא ס'איז א סגולה פאר פרנסה, די בעסטע סגולה פאר פרנסה זאגט די גמרא איז צו טון ערליך ביזנעס, איי וועסטו זאגן עובדא בשטח איז נישט אזוי, אבער למעשה דאס איז נישט דאס איז נישט אזוי, היינט האט ער געלט, מארגן דאס, איפה צדק הין צדק, טון ביזנעס ערליך. דאס זאגט די גמרא, לא יהיה לך בביתך, איינער וועט נישט האבן געלט אינדערהיים, פארוואס? וועגן אבן ואבן, וועגן גדולה קטנה, נאר וואס? נאר דו ווילסט זאל זיין יהיה לך, איז אבן שלימה בצדק, דעמאלטס יהיה לך. וואס זאגט אייזיק צו דעם?